Lei ta permití en bèrdat pa bo bai 9 ora pa dia, pero tin diferente forma riba kual bo por hasi esaki. Si bo akuerdo ta un orario normal, bisa 5 dia pa siman, 8 ora pa dia, e ora einan bo lo por pidi di e trahadó pa e traha 9 ora, pero bo lo tin ku paga e trahadó e ora ei komo un overtime. Dus na 50% òf dependé di e porsentahe ku ta aplikabel na e momento ei. Pues no ta asina ku sin mas bo por pone e trahadó traha mas ku 8 ora pa dia. Un otro posibilidat ku lei ta duna ta, pero esei nos mester tene bon kuenta kuné, ku lei ta bisa ku bo por tin un akuerdo di trabou unda ku bo ta traha 9 ora pa dia, pero e ora ei bo mester traha 4 dia pa siman i un máksimo di 36 ora den e siman ei. Pues, pero esei ta den kaso ku e akuerdo di trabou ta spesífikamente pa un hende traha 4 dia pa siman, 9 ora pa dia. E ora ei esei ta posibel, pero den e kaso ku bo ta presentá na mi, e ta parse ku e personanan tin un akuerdo diferente, ku por ehèmpel nan ta traha 5 dia òf 6 dia pa siman. Den un kaso asina, si bo bai pidi e trahadó pa traha mas di 8 ora pa dia, e ora einan e ora ei mester wòrdu pagá komo un ora di overtime. I si akaso bo ke sera un kontrakt di nobo ku e trahadó na kual bo ke lag'é traha 9 ora pa dia, segun lei esei ta posibel, pero e ora ei e akuerdo mester ta tambe pa 4 dia pa siman i un máksimo di 36 ora den e siman ei. Pues e ta dos geval diferente unda ku òf bo tin ku bai paga tur e dianan ei na overtime òf bo tin ku bai proponé un akuerdo di trabou di nobo den kual ta spesifiká ku ta 4 dia pa siman so bo ta traha i 9 ora pa dia riba e 4 dianan ei.